Teman-teman, aku punya slime. Ini slime itu stretchy banget. Ini aku disenterin ya. Sebenarnya warnanya nggak terang banget kayak gini. Coba deh kalau aku senterin. Pasti warnanya jadi gelap loh. Warnanya kayak gini. Aku mau disenterin aja ya. Ini aku baru bikin juga sih. Ya. Aku bikin dari tato listip ya, warnanya kayak gini makanya. Pink muda gitu, tapi anak muda ada tua-tua. Oh lihat, ih, ada aku. Ada. Mama lagi tidur. Ih ngokok. Aduh jangan lama. Juga aku habis makeup, lihat deh. Dan aku punya yang jumbo nih. Nah, aku minum dulu. Apa aja lah. Sekarang bener-bener jumbo sama aku kemarin bikin dicampur-campur mulu, tapi kalau misalnya yang main ini gak deh. Kok ini soalnya bagus banget, mana mungkin aku pengen dicampur sama yang jelek. Ini juga warnanya aku suka banget, peace banget, cocok. Suaranya juga kencang tuh. Warnanya sih kayak abu-abu gitu. Kalau nggak disenterin dia nggak akan kelihatan warnanya. Kayak gini warnanya, abu-abu. Ya teman-teman, aku hanya nunjukin konten slime. Bye. Tuh.